Beri tepuk tangan yang meriah untuk penampilan kecak Persatuan Buruh Republik Indonesia Kabupaten Gianyar. Hadirin yang berbahagia, di belakangnya akan kita saksikan penampilan para guru setengah baya ini yang telah dari tadi menunggu giliran untuk tampil menjunjung gebogan para ibu-ibu guru yang tampak masih semangat dalam kelelahannya mengakhiri pawai seni budaya serangkaian HUT Kota Gianyar tahun 2018 ini. Gebogan dan uperengga dan juga simbol-simbol senjata Dewata Nawasanga. Gebogan sebagai persembahan, persembahan sebagai bentuk guru yang selalu patut digugu dan ditiru, akan selalu diikuti perintahnya oleh para siswa dan siswi. Sang Hyang Kawiswara Murti tansah. Wong punapa. Ritatkala karamanira diastuti, rikalaning ati kala. Pandawa natanana siksa. Kumijil kanyang riris, kumijil sirasana. Srega pikene mari wenten ning pahuman agung. Para dayang-dayang Dewi Kunti yang ada di Indraprastha. Menunggu hadirnya keluarga besar Pandawa. Aduh, adin-adin ibu yang makejang. Duh, nyén bener lenga. Nganggara Ida Dwagung lingsir di kalaning Ida Jago Medal. Agen rasa kalawaning putran-putran Ida di makejang. Mas déwék titiang, Mas. Aduh, ijil kramanira Diah Kunti. Suksekel mari wenten ing Antawardaya. Umengan Sumanira. Sang Bima dinuda. Singgih. Inggih, Ratu Ibu Agung. Purun titiang prasangga matur ring anak lipu sakadi mangkin. Katangkil antuk baudana mantri Wendawa sami, samalih adin titiang Sang Penawa nyarengin Cokor I Déwa iriki ring Paseban Agung. Napi sané baosan punapa Ibu? Durus, durus, Ibu. Udah. Cening, cening Sang Yudistira, I Déwa cening. Sing ja pelih nyén I Déwa. Matur ring anak ibuné buka jani. Dasar ibu mikirin peparungan buka jani. Éling, éling ibu. Ritatkala latri kala ibu ngipi, ngipian. Adin I Déwa Sang Bima kautus antuk Ida Dang Hyang Guru, Ida Begawan Drona, ngulati tirta pawitra di alas, bilih-bilih di pangipian adin I Déwané séda, kasédang ban raksasa. Uri wau samangkana krenget wasira Sang Bima séda. Yah! Ibu Kunti, ampura siakuna. Jeg sesai ngipi, sesai nyempena kadén orang siaku. Ngipi itu merupakan kain pedem tadané. Tuh, gugu ibu, sing jana unduk Bima lakar mati, Bima suba nawang. Yén mirib nawang, kekuatan Bima Séna né. Ibu pang nawang, aku dadi murid. Murid Begawan Drona, kénkén koné kinucap, karaos bakti guru. Sahananing titah, sahananing ruwacana, siaku lakar sing bani tulak. Yéh, ané jani sampunang sumenia malinggih kéwanten ibu ring puri, kairing antuk belin titiang Sang Yudistira, Arjuna, Nakula, Sahadéwa, bang ya. Titiang jaga naging Ida Begawan Drona, ngalih tirta di atas, ngalih tirta, koné siaku, malinggih, malinggih, dumun malinggih, sampun niki panjang, niki sampun muni, onyang, onyang, penonton niki, ya. Oh, yan makan enak. Luwih tapi nawa. Priya kadingan ing swarga Indrabuana. Wadian lungguh krama Dyah Kunti, Yudistira, Arjuna, Nakula, Sahadéwa. Awinu sida. yang lepas. Di sanalah tempat tirta pawitra. Sang Bima atas perintah Guru Drona akan mematuhi perintah Sang Guru untuk mencari tirta pawitra. Ia tidak pernah menolak perintah Sang Guru. Ori usah mangkana wijil. Watek yén buta budi raksasa jin sétan memoro dedemit memedi. Pinaka anyaga di kahananing wada perwata. Wada-wadira raksasa indra bau kanan. Pinaka panguasa wada sira raksasa indra bau. Ri kahananing anggawa kanang wada. Hutan pun dijaga oleh para penguasa hutan yang siap untuk menghadang setiap kedatangan siapa pun untuk mengambil tirta pawitra. Tapi di sisi lain, Bima akan dengan gagah berani memasuki hutan. Waduh, angku kita bersama, watek kina raksasa, kéwala ayu nunanin pariyatna. Apang cai nawang, ané kawawa, ané kuasa dini di tengah alasing sajadalening wong. Yan ana wong prapta, apa maya manusa? Pejahakan kuya. Béh. Yan mangana, ri kapan wikang waduh inganika enak-enak, lumaris, lumaris, lumaris. Ana daya ya tiki waduh. Wéh, enak, enak, enak. Ana wong prapta wingkéné mari wénten ning wana siapa kita? Apa parayujananta prapta minangka? Nah, warahakena kalawan yayatiki sira Sang Indra Bau. Déwa Sang Indra Bau. Siaku mangaran Sang Bima Sera pangantening Sang Pandawa. Prapta kéné mari wénten ing alas ngulati kanang tirta marti. Antian dinuntut tuasira Begawan Durna. Menawa kingandika mauruka, ring endi ungguan di kanang tirta amerta? Saksanya. Aku sojarta Bima Sena. Rangké kita ngulati tirta pawitra. Yén mangkéné tan urung kita ngemasaken di kanang antaku. Wéh, watekin wada sadaya rebut. Rebut sira Sang Bima Sena. Mapan wani wéng jamrah prapta kéné pada. Wéh, yan mangkana mati kita bemo mati, mati. Rebut, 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 rebut. Wah, yukti-yukti pradnyan kita. Yan mula yukti kita pradnyan mau tambah sakti, nah. Atanding curit kalawan hati kisah Ida mau mati kita. Béh, yan mangkana enak, aprang kalawan Sang Bima Sena. Pegat, pegat, Mas Tacan tuh, kita mau. Waduh. Sang Bimasena I Déwa. Kéné korodan I Déwané. Kéné branten I Déwané. Bilih-bilih anaké buka ira das ulung nya Déwa. Mapan kautamaan I Déwané buka jani. Pang I Déwa nawang nah. Maka sujatiné Indra Bau. Sing ja ada lén manira, manira I Déwa. Mula manira ngulati ngalih panyupatan tekén sang maraga papawakan bayu. Nya maka sujatiné pang I Déwa nawang. Kurun I Déwa Dang Hyang Drona nak nguluk-nguluk I Déwa. Oréné Déwa ka tengah alas ngalih tirta, sing ja ada tirta di tengah alas. Yén dadi ben pangidih manirané, yén I Déwa dot males, buat panglaksanan Begawan Dronané, to sekarep I Déwa. Sing. Wéh, nyidang masih ngupat Betara. Ayo, Ratu Hyang Indra. Si aku dadi murid sing taén si aku membalas dendam. Si aku mula bakti tekén guru. Di tongos kéweh ya si aku oréné, si aku sida ngon ngulati. Né lakar anggon si aku bukti. Penggalan Indra Bawa lakar atur aku kalawan Ida Begawan Drona. Yén sapunika malinggih, malinggih singgih Betara, panten singgih Betara malih runtuh. Yan mangkana enak, mamuit ramanira Hyang Indra. Caritané parwénten jagat Astinapura. Sira. Waduan, waduan sira Sang Korawa. Duryodana, Dursasana, Nararya Parta, Sangkauni, Nangkana Singsal. Iya, iya, iya. Sanak seleneng, panis, panis, pan. Iya, teluwir pan banget. Mau tamu di pahanan jagat Astinapura. Sri Kurupati, Pinaka Nanda, Pinaka Pangawala. Singgih. Beli Sang Duryodana. Yadiastun titiang adin beliné paling duri matugas pawaé nu masih demen ati tiang beli. Duaning beli nauh kan puniki hari-hari nama kesami, bau dana mantriné napi wénten baos. Udah. Adi, Sang Dursasana. Adi, watekin karawung kejang kinten masih Sang Nrepakarna. Paman Genara Pati. Dasar anaké buka beli ngingkinan peparuman. Sing ja. Duga-duga, wan, liangé buka jani, demené buka jani, mapan I Bima suba madan mati. Uli pidan ben ngabdi, Sang Penawa, apang idang ngamatiang I Bima, né suba dingeh kabaré, I Bima mati di alasé, kamatiang ben raksasa. Ibu sama kanu kumatur Genara Pati Sekuni. Singa. Déwa Prabu. Nek waktu Maksud tiang bawa niki, bawa sawaktu tiang bé tiban tiang kar pensiun. Jani aja manjalah ngatur ngayah, bé tiban tiang pensiun, dan manggil bapak-bapak pejabat melinggih di depan. Nah, tiang merasa demen, merasa liang, I Bima sudah mati, kalau Bima sudah meninggal, pensiunnya bisa sebumi merasa berbahagia. Durung asal duit berbahagia diri Sang Duryodana, genana Patih Sengkuni, mijil kelawan diri Sang Bima Sena. Cegir. Aduh, aduh, aduh. Bima Sena, hidup, hidup, hidup. Aduh, Bima jangan, Bima jangan. Bima jangan. Aduh, tolong, tolong, aduh, Bima. Jangan, aduh, aduh, berat sekali gaduhnya, Mom. Stop, stop, Mom. Aduh, aduh, stop malu, stop, aduh. Aduh, Bima, Bima, stop malu. Ada yang beberapa hal yang perlu saya bicarakan kepada Bima. Bima, sekian lama kita bertemu. Mohon izin dan mohon perhatian kepada seluruh masyarakat Gianyar. Bagi yang kehilangan anak dengan umur Bén mati orang tuh, bén nyanan orang tuh, peragakan satua malu. Dengan ciri-ciri celana pendek coklat, baju kotak-kotak kuning dari Kesian, agar segera menuju ke tempat MC. Kehilangan yang kedua, anak atas nama Raras Maharani, 6 tahun. Dengan umur 6 tahun, jenis kelamin perempuan, dengan ciri-ciri baju merah, celana jeans dari Kediri Singapadu. Dan kehilangan anak yang terakhir. Eh, Bimo, eh. Jenis kelamin laki-laki. Saya berusaha latihan bulan-bulanan seperti begini, saya merasa malu. Ciri baju loreng, celana jeans. Apa sebenarnya? Ada apa nih sebenarnya? Sing dadi binyep orang tuh. Seolah-olah ini sudah meremehkan seni buka jani. Eh, Sengkuni. Gini, gini, gini. Oh, no, no, do pedih, do pedih. Jangan marah, jangan emosi. Begawan Drono pinaka guru. Guru tu merupakan suri tuladan buka jani nanti. Belang pirengan satuan bapa. Yén bapa sing liu ngraos. Yén raos uli kudang tiban. Bapa dadi guru. Tumbén PGRI maan kesempatan pentas buka jani pang cening. Perlu anaké buka bapa maan cening pitutur. Cén ané madan guru, cén ané madan murid. Cening ngutus bapa ke tengah alasé, Sang Bima pamekas. Urin bapa ngalih tirta pawitra, yén guru, yén murid di jagaté, sing ada murid sampurna, sing ada guru sampurna. Pasti ada kesalahan. Sepanjang manusia hidup, semua manusia itu mempunyai kesalahan besar. Di beneng buka jani, pang bisa cening nawang. Cening satmanaka guru bakti, bapa satmaka guru pinaka sonto tulada dini di jagaté. Pang nyidang bentuné ngrasa. Ada jani bapak-bapak melinggih di depan, ada bapak-bapak nonton di samping. Ulian pintar berpendidikan nyén ané ngranang, guru né ngranang. Yén dadi ben bapa, mapan guru suba ngelah ané madan wadah, ané karaos PGRI. Kéngkén abet té. Pang nyidang PGRI, pang nyidang guru betul-betul diperhatikan. Apang sing yén bapa ngelah guru tidak tetap, guru honor bisa gaji 3 bulan bisa mangat. Jani mabukti lantas bapa, ané karaos Guru Brahma Widya, cén ané karaos Guru Brahma Widya. Guru itu adalah seorang pengajar. Brahma itu merupakan sinar, Widya itu adalah kedamaian. Pang nyidang guru itu memberikan kedamaian di masyarakat, memberikan kedamaian terhadap murid-murid jamaknya. Ané jani ingetan, dengsap. Yén guru pelih, karena suba ada undang-undang guru, guru kena hukum. Yén murid pelih, mapan suba ada undang-undangné, Mulih di pelih, mulih di kaukum, awinan dadi buat bapa, pang nyidang guru kalawan murid, panteran separang, pang seimbang, akéto, akéto né cening. Nyidang cening ngulati, ané madan tirta pawitra, né sapaka cening, pinaka bakti kalawaning guru. Samakanya. Hadirin yang berbahagia, kita beri tepuk tangan yang paling meriah untuk PGRI Kabupaten Gianyar. Ing aksa sutuladha, ing madya bangun karsa. Tut Wuri Handayani. Jayalah PGRI Kabupaten Gianyar. Jayalah Gianyar di serangkaian hari ulang tahun 2018 ini. Hadirin yang berbahagia, dengan demikian berakhir pulalah pentas seni fragmen tari bersama PGRI Kabupaten Gianyar. Sampai